Hello viewers, it's K Felix here and I welcome you to my YouTube channel K Felix Inspire. I would like to say a very big thank you to all of you for the support and the contribution you are giving to this channel. If you are new to this channel, please do not forget to subscribe and hit the bell icon so that you get notified whenever I post new videos. Stay tuned for more details in this report. Balya bashikulu bantu ba mu nshilumbula batila balikwata sana indalama, elo na bantu ico bakonkele iyo balikwata ulupiya, akesa atuteka bwino. Balenga tacula ifyo mucula, teti amusakamane pantu tapitamo mu bucushi. Elo mwe bamunyinane, mwe bamunyinane, mwe bena mambilima, ilyo twalekula ifwe ku bwaice kulwansha kumpata mato, batata baletila nga bamona uli nomunobe uwa bufi, bakwita pambali abati chishimba, nga nkakumonela mulenga mwana bachewe, nkakulopola, nkakuteta amatwi, pantu luyolupwa babufi. Ico batata baletwebela okutila mwilayangala n'ababufi, pantu balishibe okutila ubufi bonaula eng'anda, ubufi bonaula ekyalo, ubufi bulepaisha abantu. Nomba aba bamunyina efwe abaletuteka lelo baikalila fye ubufi. Bashitotela bacilanda apelo beshile abati ubuntu ni nsoni. Umuntu nga takwata nsoni ninshi no buntu bwine takwete. Pantu nga tawakwata nsoni kuti wafuma fye pali abaice nufulo lenda fye, kai tawakwata nsoni. Nomba ensoni eshilenga okutila nga nafuma nshifwele ndeya pa bantu nalasebana. Bushe kwena we muntu walilaile abantu ukutila fertilizer nkalamipele imifuko 8, fertilizer tukalundapo abakupoka na bambi, fertilizer ikalaisa mume pakutila lilamuleya mukulima ninshi fertilizer ili mumayanda mwenu, elo fertilizer tayaisa. Bushe kuti wabwela ku bantu bala bene nokwisa beba ati nga mwamona ine ninshi mwamona fertilizer? Bushe omuntu kuti aluka esaka lya fertilizer kuti mweti mutuntulu? Pantu efo baishile mukulanda mailo ati fino fine mwamona ine ninshi mwamona fertilizer naisa. Mwe bamunyinane we muntu wena nangu ulabwekeshako fyo kubepa abantu. We muntu usanguke fertilizer atimbi mumayanda fertilizer naisa naisa. Moleni mwebe na mambilima imwe mwebene mwalishiba okuisunga n'okuilisha. Lelo ekikalamba ekyo mulombako fye ekikalamba ku buteko ni fertilizer. Pantu mwebene muli balimi, mwebene mwalishiba okutila nga nakwata emifuko ya fertilizer ninshi nkali omwaka outuntulu. Nomba omuntu ng'ayangala kuli fertilizer takuletele fertilizer te munonko te noko te wiso te munobe chilwani chobe. Nomba ekilwani ekyo wingaya mukutotela ninshi tawuli kikuba. Ekilwani ekirefa okubika mu nsala, ekilwani ekirefa okutila bamwana bagakyule ero kyaisa ati naleta omuntu wandi pantu ine ndi kilwani kyenu mukansalili oyu nga mwabikapo oyu ero mukalapoka fertilizer kuti mwasumina. Insoni mwe bamunyinane ba PF ba MMD baletele fertilizer pantu bali mwene ukutila ico abantu bengaisungila fye kanwa abene balelimina. N'ababula ama cooperative kuti mwasanga cooperative mwaba abantu 54 kumoko batwala fertilizer ngemweba. Mwaba abantu 54, muli ilya 54 bapeelamo fye abantu 6 fertilizer. Tefyo twalemyeba ati mukesaculila, bakamupoka nako mushele nako bakamupoka. Tefyo twalemweba, tefilecitika lelo. Nomba kwena awe ntalenjikusheko, bushe bakayamvotela meya nangu council chairperson waba abanensu babufi pano ni bani? Imeni amaboko tumone abakayavotela ababufi. Nomba abakayavotela meya wa party iyalemupa umufundo, ilelanda icishinka, bemwe amaboko tumone. One Zambia, one Zambia, tiye tiye tiye. Namutotela mukwai. Icibemba mwe bamuninane, icibemba citila akakunyelele takalabwa. Umuntu nga akucita icibi, ico ufwile ukucita kumulanga ukutila awe banefi mulecita tafiweme. Mu mapolitics, ukweba umuntu ati ifyo ulecita tafiweme kukana okumusala, kukana okumuvota, ninshi wamweba ati natufulwa. Nga mwapanga mistake mailo, mukayevota pali bala abanensu ababufi, ninshi mulebeba ati fyonse ifyo mucita fyaliba fye bwino, iyi mitengo mwalunda mu calo ili fye bwino, na kabili muyelundako petrol, muyelunda diesel pakuti imitengo ilebela ku mulu. Elyashi mukalabapela mailo nga mwayavotela ba UPND. Mwe bamunyinane, mumfwikishe, ilyo PF yafumine mu maka, umutengo wa bunga walishinga 120, ilelo ubunga buli 150, 160, 180, 180. Elyo umuntu asaimina ku ntanshi ati natubomba sana, namumona ifyo tubombele Zambia ileya pa ntanshi. Kuti mwatila alelanda icishinka? Mu Cibemba umuntu wa bufi batila ni mapyete, ni puti. So aba banensu ni ba mapyete, ni ba puti.